buat dipan besi lur, dari hulu 46 isian 24. Ini kita model minimalis ya lur. Modelnya simple lur, tapi kokoh, enak untuk dilihat, gak ribet. Kita potong ukuran yang 36 ya lur. Ini kita potong jari-jari lur. Setelah kita potong, kita lanjut kita bersihkan lur, kita rapikan. Jadi nanti kalau saat penempuran biar tidak mengenai tangan lur. Coba kita tes hasilnya ya apa, jos markojo lur, hasilnya cocok. Kalau udah cocok langsung kita potong banyak lur. Setelah itu kita lanjut pasang bagian tempat kasur ya lur. Lanjut kita las, pastikan las Anda kuat ya lur. Setelah kita bagian tengah, sekarang kita pasang untuk kanan kiri lur. Fungsi kanan kiri ini untuk buat kasur agar tidak keluar ke arah kanan dan kiri lur. Lanjut pemasangan seperti ini lur. Jadi pengaman kasur lur. Lanjut kita kencang-kencang dulu lur. Setelah kita terasa yakin sudah lurus, baru kita las ya lur. Lanjut kita las lur. Setelah itu kita lanjut ke pengelasan full lur. Pastikan las Anda kuat dan rapi lur. Setelah itu kita buat pangkon. Lanjut kita lubangi untuk tempat bongkar pasang baut lur. Jangan lupa dirapikan lur. Kalau rapi hasilnya maksimal dan pelanggan puas.